ke dee. Wa yo sin. Sister, I gha rrie odase mwẹ ẹdẹ ne a ma khuẹ. Ah? Uwa kpa yan owa rre sin hẹ? Ah? Ẹdugie, uwa kpa yan owa rre sin hẹ? U ma wẹ rhọkpa vbe owa, u ma le, u ma tọn, ọkpa ma kpe. I si wa ye owa, wa ghe wa le evbare ne, vbe owa ne baba ẹre, I ni mu ọkpa na mudia gue na rre ugbo, I ye ne ku ugbo rre, I rre ma do vba owa, baba dia ka wa mwẹ gbe irẹn. Sister, odọ ima gha ye. Odọ wa gha ye. Ghẹ mwẹ lọ. Afanfan wẹ, odọ vbe ẹdẹ ne ma kho gha ye. I na oghe odọ Osa, ọ ma ma ni u gha rrie. Ẹ o, I ma ye odọ Osa o. Sister, ẹ gui, I wẹ ne I gue wẹ emwi vbe owa, rhunmwuda ayọn ọkpa gha rre owa, iwinna bun gbe ne ọ gha ro, ọ si ẹre la wo. Ẹdugie. Ma. Ẹdugie. Ma. Ẹdugie. Ma. Vbene I wẹ ẹko wọn ni wẹ na, ẹ gu mu owẹ dọkpa fi wẹ emwi, ẹ gu mu owẹ dọkpa fi wẹ emwi. I na sa nuẹn lalọ, a wẹ, a wẹ ọgban nọ dẹdẹ ọni, ọ clear. Come on now, don't worry. Ọjọ sẹ, a ma miẹn ọmọ sẹ jẹ. U le utọ owa, u tu gu ọse. Wẹ gha gualọ nodẹ ma miẹn. Mudia khẹ wẹ, mudia khẹ wẹ, ọ ma rre. Ẹmwẹ mwẹ, ima gha ru emwi vbe owa. Ọnii wẹ sẹ rọ wẹ ima gha ru emwi, ọtẹn mwẹ kue ni kpa ye owa rre, ima na ru emwi ni fo, ọ sẹ ima na sẹtin ladian nodẹ, ẹ gbe la wo. Wẹ Ẹdugie, ẹ? Ma, mẹ ọtuẹn nọ, ọtuẹn nọ diọn na, ẹ? Ẹ rhie ẹghẹ ne ima, I ya te vbe a die owa, uwa na vbe ya rre, ima ọnii vbe do mu ẹre ye ẹmwẹ. Ẹ o, sẹ vbe sẹ u ma rre, u wẹ ọtẹn mwẹ kue ni ikpia do a nẹ ẹmwẹ mwẹ vbe owa, ọ wa mu ọnrẹn, ẹ rre ẹko vberriọ. Sister Bava, Questa. Tuari Bava. Sa Bava. Ẹdugie. Ma. Ọtiẹn nọ, ma, ẹ ya ye ya. Emwi ne ọ sẹ na tie ruẹ tota vbe na ni bu wẹ dee, uda. Ẹdo wẹ a gu ọmọ guan ẹbọ gbe. Ẹdugie. Ma miẹn relationship ọre uwẹ vbe Osahọn na, vbene uwẹ wa ya muẹn. Ẹ i te mẹ understand ẹre. Ẹ i te wẹ emwi dan nọ wu na mwẹ boyfriend, rhunmwuda wẹ vbe sẹ ne ọ mwẹ boyfriend. Sokpan ọkpa nọ di wẹ ne uwẹ ya ku oki, ya muẹn yan hu. Ẹ ma. Emwi ne ọ si ẹre wẹ ne baba na do mwẹ heart attack, ovbi iye mwẹ, I mwẹ obọ vbọ. Rhunmwuda baba, e baba complain nẹ nian. Ne baba ya ta lọ ye mwẹ, ẹmwẹ uwẹ vbe Osahọn na, u die owa ya, u die odẹ ya, u ru emwi rhọkpa vbe owa rhunmwuda ẹmwẹ Osahọn. A gualọ wẹ, rhunmwuda Osahọn, a ghe ma rre ugbo, rhunmwuda Osahọn. Erha uwa ghẹ dẹkpa, e BP baba, ọ do ya rise. Ọ do khian ọvbehe, I khian kue, I khian ghọghọ yọ, rhunmwuda, vbene uwẹ ya ru ẹre na, ẹ i re ọ khẹke ne ọ ye. U vbe zin egbe ne Osahọn mu igho ye uhunmwu nẹ. Rhunmwuda wẹ na wa ru lele okpia vbe iran na na, wa fi uhunmwu ẹre ya ru nẹ okpia, ẹ ya respect ọmwa, ẹ ya value ọmwa. A gia, u vbe a mwẹ reserve. Ne okpia ni a vbe a ghọghọ yi wẹ, ah, iran wa mu igho ye girl na ru nẹ vbe aban na nian. Emwi ne I khian do a gele obọ ẹre na, I na vbe evbare ne ọ do a ne ọ khuo le ne ọmwa. Ma miẹn ikpia ne ọ da ma rre, u do miẹn wẹ baba na te sẹ 2 months, egbe iran ladian nẹ. Vbọ siẹ, iran i tobọ iran le evbare. Iran i tobọ iran le evbare, iran ke sẹ owa, evbare ọ rhunmwu etebo nẹ. Sokpan ọkpa ne Osahọn ma de rhie uwẹ ye owa nian, wẹ ma ye gbe uwẹ vbe ya khian, u go wa lẹkẹ ne Osahọn. U le nẹ, u sa amẹ nẹ ne ọ khuẹ, u wẹ vbe hia. Eke obọ ma sẹ uwẹ ghe de sẹ owa na ne uwẹ ye na. Ena benefit ọmwa na, ena ege rre rhọkpa rhọkpa. Esi finish, Osahọn, ọ ya miẹn ọfo, ẹ mwẹ respect, ẹ value. Sister, odu ẹmwẹ na ne uwẹ ta na, ọ ma vẹ mẹ. E relationship ma vbe Osahọn, ọ ma disturb ọmwa rhọkpa. Ẹmwata. Ah, rhunmwuda vbe baba khian na do a mwẹ BP a. Ọ ma disturb ọmwa rhọkpa nian. Ma bẹghe ne u ta. Ẹ disturb ọmwa rhọkpa. Ẹ i mẹ na mu ẹghẹ imẹ, I na tie ototọ na bu ode ovbi na. Wẹ hama ovbi iye mwẹ, ọtẹn mwẹ ne kherhe ẹre okhin. E days ne iran diẹn wẹ ni, e months ne iran diẹn wẹ, year ne iran diẹn wẹ ni, ẹ i ya mwẹ wan sẹ wẹ. Gberra ẹre vbọ. Rhunmwuda iku gha bu gbe vbe ayọn, a rua ibẹghe ẹre. Agbọn ya ni rre ẹvbo na, wẹ emwi ne iran ta. Irẹn wẹ emwi, wẹ ya rẹ ne friend boy a. Ọ wẹ ne I ma khian ọvbehe na, ne I ma khian uzẹ mwẹ nẹ. Sister, la owo, ghe ne ọ ta ta. Ta dọghe ọ rrie agbọn ẹn. Irẹn emwi ne u ta irẹn nẹ. Ah, I wi irẹn. Ọma. Irẹn nẹ. Ẹdugie, call. Wẹ sẹ. Ghe, wẹ a wa gu mẹ aro na vbe ẹghẹ hia. Oyin mwẹ a si mẹ. Imẹ ma na wẹ ne uwẹ do ni hẹn wẹ na. Wẹ sẹ. Kọ. I ma na wẹ ne uwẹ do ni hẹn wẹ na. Wa kpa ẹmwẹ nian. Uwẹ a kpa si mẹ na ni, ọ wa da mwẹ. Eh? Ẹmwẹ, a do kpa, ma ne ọtẹn mwẹ do a khẹ mwẹ vbe owa, wẹ vbene ọ ye. Emwi kemwi ne ọ wẹ ne u wẹ nẹ la, I ma unu gha gui. Ẹ o, I lele họn, ọ wa guan, I wa wan, vbene ọ ta sẹ, vbe tuasẹn. Ẹ tuasẹn. Ne Jesu wẹ kherhe. Ọ wa wẹ sẹ. La uwẹ ọtẹn do, ẹ lele họn. Ẹ o, ya wa guan, I wa wan. Ẹhẹn, ọ bi emwi zẹgiẹ wẹ nẹ. Ọse mwẹ. Ẹdẹ na ma khuẹ. Vbene ọ tuọ mwẹ vbe na. I vbe rre o, igbe guẹ mwẹ vbe owa, I na wẹ ne I vbe zozo a dee. Ẹ, uwẹ ọkpa, uwẹ ọkpa khian sẹ. Ẹ, wọn ru imẹ ọ do a tuẹ vbe owa, wẹ miẹn obọ ya rrie ọghọmwa. Dene ni hin na, I ka vbe rre a? I na miẹn obọ ya rre, di na I gha mwẹ emwi ne I ru, ya ma kpa sia ẹre. Ọ ma, ọ ma. Kọ. Ọse mwẹ, ọ mwẹ emwi ọkpa ne uwa weghe mwẹ vbe udu na ni, ọni ta. I ma na ta nẹ, egbe ọkhọ mwẹ. De emwi ọnii hin? Ekpa sẹ ẹgba khian wẹ. Ẹgba khian mwẹ? Ọ sunu. I ma de ne ọ si spirit ma eva ma guọghọ egbe o. I ma de wẹ mọ ye ye. I ma de wẹ mọ ye. To! Uvie ogbe yi. Ehẹn! Ọna mẹ gualọ ne uwẹ ta ke do ra do ma ta. Mẹ ma vbe ho ne spirit uwa eva ne ọ gu egbe o. Mẹ ma vbe ho ne uwẹ wẹ mọ rẹn, rhunmwuda wa wẹ mọ rẹn, ẹ i sẹ mwẹ lo. Vbene uwẹ ma wẹ ẹmwẹ ọnrẹn ni, ọ mẹ wa like sẹ, ọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ, rhunmwuda mẹ ma ho ne uwẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. I, wẹ sẹ. Wẹ vbe Edugie o. Vbe wẹ? I, Edugie. Emwi ne wa ta kherhe na, wa niẹn, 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 niẹn. Wa niẹn, u ya fi ẹfa ọba market. Erriọ wẹ ye a? Gẹ, vbene u miẹn igba khian mwẹ ni, vbene ọ wa zogọ, vbene ọ ya khuikhui ni, ọnii ọ ye mwẹ, ọnii ọ gbe imẹ orhiọn. Mẹ ma ho ne ọmwa rhọkpa gu mwẹ si mwẹ, vbene uwẹ ma na wẹ ẹmwẹ ọnrẹn ni. Ẹhẹn, orhiọn mwẹ sotọ, wẹ u fọfua. Ẹhẹn. Ah, orhiọn mwẹ sotọ, sa wẹ sẹ. Edugie. Eh? Uwẹ emwi ikpia ne khuigbe. Eh, ya ku. Ọ wa ma nọ. Emwi eni ẹse mwẹ lo. Ma ikpoloko sẹ. Ẹ wa kẹkẹre. Kẹgẹ wẹ na do rrie ugbo na agbọn. Ugbo. Ugbo ni khama na ma ju ya gbọn ẹghẹ na ne ọ rre uwu ẹvbo dọ. Ugbo nọ yi. Ugbo ne ọ rre uwu ẹvbo dọ na. Tama na wẹ a gbọn ye na. Eno vẹ mẹ ladian na, a wa rhirhi a khian. Ugbo ni. Osa ugbo ene na. Osa ugbo ma gbọn ẹghẹ dọ. Wẹ vbe ru. Wẹ ma ye tie khama kẹdẹ de wẹ Osa ya gu ma gbọn ugbo ni nẹ. Ha? A mẹ miẹn ne odẹ ma vbe, I ma vbe kpọnmwẹ. Osa ugbo ma gbọn ene nian. Ọ gbọn ẹ. Osa nọ, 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 ikọ nọ ma wa nọ. Rhunmwuda ghi na vbe họ enu ma, ọ sẹ na vbe lele khian. Ọ mwẹ si ẹre nọ. Ọ ma wa miẹn ogun mwẹ kpọnmwẹ. Ya vbe miẹn, ya vbe kpọnmwẹ. Ọ ma. Àwọn ni vbe la, ni a wẹ na wẹ. Ẹ, wẹ. Osa nọ okpia, sẹ obọ okpia kpin. A gbe vbe ne ugbe. Ufian ogbe. Mẹ ma ru vbe ta wọ na, ifian ogbe, ifian ogbe. Vbọ khin? Uwẹ tian mẹ abi te uwẹ kpe mẹ iwọwọ? I tian wẹ. Ọsẹ wẹ ne ghẹ Edugie, ọ de yọ gbe. Ọ ye mose mose. Uwa zẹ ẹse. A wẹ kere o, ọ vbe odaro rre ya ye pọrọ. Gbẹbọ ye fo mu. Vbọ I kan wẹ kan, odaro ọse mwẹ. U dẹghẹ iyeke, ne I ba wẹ vbene ọ gha khian khian, ọ na dẹghẹ vbe iyeke. Irẹn vbe mu odaro da wẹ ne uwẹ ne ya ghe ọse mwẹ a. Ọmọ ni, irẹn zọ fo, egbe ya ghe ye pọrọ, ọ ga nọ. Vbe a gu ta vberriọ, ọse mwẹ guẹ khin, emwi ne ọ ma ne uwẹ, ọ ma ne imẹ. U fian ogbe. Mẹ ọ ha nọ, irẹn emwi ne ọ khẹke na ha nọ. Ọ de yọ. But sokpan ọkpa nọ wẹ ghẹ gha ghẹ ẹre. I ma ghẹ ẹre, ọse mwẹ guẹ khian. Ẹhẹn. Emwi a ma ta ta ọse wẹ mẹ khin, emwi ne ọ wu uwẹ ọghe imẹ nọ, ọ i ma uwẹ vbe nọ. Ẹ o, ẹ o, ẹ rriọ. Emwi ọ wu uwẹ ọghe imẹ nọ. Emwi ọghe imẹ, so ẹ nọ. Utagbe ufian ogbe, asobọ, adazọ khin. Wa tọ. A tua rrie ọmọ, tie ovbi iyuẹ rre, uwa la rre. Dugie. Baba. Vbọ sunu na wẹ ne ọ wa gbe mẹ vbe unu? Emwi ọkpa. Ma nẹ dọ ya ẹkpeta wa ma na rhie ilo ni kpa, a fiẹ, a vbe tu zama ya, a na do dẹ. Emwi ne I mobọ wa nọ uwa ba wẹ na, ẹ i emwi ọvbehe. Wa ma ya bẹghe vbene ugbo ni sọnsẹ vbe ẹdẹrriọ, do keke ne ima ye ni. Ke I ya khuẹ kpa, ma ko ya degbe na ko agbọn. Ẹvbo ne I khama wẹ ne uwa mu ẹvbo orhiọn o. Ghi winna vbe suẹn. Baba, no need ma he vbe agbo okhuo ni. Ọ sẹ Edugie ghẹ Osahọn, ọ gu ma ya gbọn ni. Osahọn. Ọ ya gbọn ni. Ọ ya gu ma gbọn ni. Baba. Sokpan, I ma mu ẹn nọ vbe job. Ọ wẹ wẹ ne wa vbe ya ru iyobọ ne ima. Ma vbe ghe ne ọ vbe ya gbọn ma, mi wa ghe Edugie wẹ gu ma ya gbọn. Emwi ne agbọn gha ma egbe o. Isẹ. Afianma te fi mẹ vbene wẹ vbe ke suẹn vbene ọ sọn sẹ ni. Ọ ma, emwi ne ọ sunu wẹ vbe ore mwẹ. Baba. Khama ẹvbo ne ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ ma. Rhunmwuda ne ọ gbe ne wọrọ, ọ rhie ne wọrọ. Ọ khẹke ne a kpọnmwẹ ọnrẹn. Ye ẹse ne ọ ru na. Ọ ma, baba. Ne a kpọnmwẹ ọnrẹn mwẹ. Koyọ. Ọ ma, baba, ma finish ni ma wo wẹ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma, ẹdalẹ mwẹ rẹ. Ọ do te wa fi mẹ afianma. Ẹgba wẹ sẹ mwẹ. Ọ wẹ sẹ ghe Osahọn o. Edugie, imẹ wa ru ẹmwẹ uwẹ wẹ na rre, ọ bẹghe I na gha vbe ukpọn ne ọ mẹ. Tota, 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 tota. Ọ, I wa gha vbe ukpọn na ne ọ mẹ, I na wa ru ẹmwẹ wẹ. Ọwẹn. Wẹ sẹ. Erha mwẹ wẹ ne I khama ruẹ wẹ, I tie ruẹ, ọ wẹ ọmwẹ ye ọkpa, wa eva gba zẹ. Uwẹ tie mẹ. Iyayi ọghe mwẹ. Eo, ọghe mwẹ, wẹ irẹn wẹ ne I wa miẹn, wẹ ne I tie ruẹ rre, ne uwa eva guan zẹ vbe ọmọ vbe erha. Ọ gha za vbe ọ tae, abi vbe ọ ya vbe ọ ru, vbe ọ ya tama wẹ? Ọ ma za. Tama mwẹ vbene ọ tae. Ọ ma za o, wẹ vbe. Vbe ọ wa ru, tama mwẹ. Ọ ma, ọ wẹ. Ovbi mwẹ, tama Osahọn wẹ I ho ne I miẹn ọmwẹ ye ọkpa ne ima vbe ra khian gba zẹ. Ọ na mu mu gie tae. Ọ gha mu mu gie ne ya tae. Ya yo. Wẹ erha mwẹ bala o. Ya yo. Vbene uwẹ ya wa o na, deghẹ erha ya wa o, ya yo. Ọ ma. Kọ. Yo. Ugbọngbọn mwẹ. Mose. Ọ ma ya do sẹ owa. Ọ wa vbe da mwẹ, eto a ye tota kherhe nian. Urere ya de o. Ya do miẹn, mẹ baba ya do miẹn. Ọ ma. Kọ. Ọ wa vbe da mwẹ. Kọ. Wẹ ma ye wu, ẹ ti suẹ gberra emwa na. Ọ ma wẹ la owa. Ma vbe ho ne uwẹ su mwẹ. I ma ho ne iran do gha dẹghe wẹ wẹ na. La owa. Akia, emwi da gbe. La owa, la owa. Ọ ma, bye bye yo. Bye bye. Ọ. Osahọn. Ọse mwẹ. Okhuo ni, ne ima winna na ni, ọ wa tie mwẹ. Ọ wẹ ma wẹ a dee, na do ma de block ni. Na wa tuabọ yọ, na khian. Obẹghe okhuo ni, do okhuo ne ọ khian ni ma mẹ block na vbe ẹdẹ ne ọ yọ na mẹ na rrọọ. Yẹn nọ nian. Ẹhẹn. I vbe hẹn mẹ rẹn ghi iran tie ima, obẹghe block ni, la ọ khama okhuo ni, wẹ ne ọ ziengbe, I ya khuẹ, ma ya mẹ block ni, block ni mẹ ma nodẹ egbe imẹ na ya fo. E body pain, ẹ mẹ vbene imẹ rre emwa na na. Ẹmwẹ wẹ tama unu na. A te ghi igho, wa te ghi ya khuẹ. U ma vbe do ya kpitan wẹ eza eza ne iran nọ tọn. I wa mudia na bọbọ wa vuọn, ikọbọ ẹguẹn mwẹ. Gie a wẹ iran ni go fi ẹkpo. Wa te emwi ya khuẹ. Iya, ogieva mwẹ, u wẹ a piẹrẹ ne ẹre ya bọ owa. Obẹghe egbe mwẹ na, egbe na rhọkpa ghi ọghu mwẹ. Efẹn mwẹ ya na khuara kua. Rhunmwuda block na ma. E 9 inches ma nodẹ, egbe na ya guọghọ ua. So, khama okhuo ni wẹ ne ọ mudia si ya khuẹ. De te ima gua mu block okhuo na ghẹ gha khẹ ma. Rhunmwuda ne ima na gua mu block, irẹn ghe professional ma khin vbe block. Khama ẹre ya khuẹ ma ya mu block ni ogieva mwẹ, orhiọn gu mwẹ, a rẹn wẹ. Gie a wẹ iran ni go fi ẹkpo. Wa te emwi ya khuẹ. Wẹ ne uwa ru na, wẹ ya miss khẹ mẹ mẹ dee. U fian o, ya ya winna fo nẹ nian, de u do rre, u do go fi ẹkpo. Erriọ a wẹ. Gie ima gba wẹ nẹ. Emwi kan wa ogbe. La orhiọn gu mwẹ o. Gia jo. Iye mọ orhiọn. Ovbi mwẹ. Osahọn. U gha ma mwẹ. U ma vbe te. Inu gbuẹ wẹ, gbuẹ ya fẹfẹfẹ rhọkpa rhọkpa ne ọ ye wẹ rrọọ. Emwi ya fẹ ne ọ ma sẹ ẹguọsẹ ọbọ, ọ ya kpe mẹ nuẹn. Iyobọ ne u mẹ na, ne ọ ru iyobọ nuẹn rhọkpa rhọkpa ghi vbe wẹ. Wa tọ vbe mwẹ. Obọ wẹ ghẹ gbe ọnọ, wẹ ẹse, wẹ ẹse, wẹ ẹse, wẹ ẹse. I ghi nọ ta sẹ rriọ, ọ vbe do khama mwẹ, uwẹ tobọ uwẹ, ọ wa ya gbe ugbo ni mẹ. Ah, ẹsọn ne u mu yọn mwẹ gbe rre, Osanobua rẹn wẹ ya mu ẹsọn yẹn gbe rre. A vbe khama ẹsẹ rẹ uwa vbe ovbi mwẹ ghe ọse wa khin. Iyobọ da ye ẹse o. Ẹ ye vbe kha ghe fo nẹ, ne a ma ẹvbo ye sẹ ovbi mwẹ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ o. Ya sẹ owa. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Wẹ sẹ o. Koyọ. Ọmọ ghẹ gbuẹ o. Ọmọ ghẹ gbuẹ. Ọmọ baba, ya sẹ owa. Ọmọ. Baba. Ako. Yes, sir. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Yeah. Sister mwẹ, koyọ. Dọmọ. Be wa o. La ọ i te nẹ mwẹ one Mister Osaro. Osaro? Yeah. Vbọ ye? Ọ khuikhui, ọ ma tangbe, ọ ye wẹn. Okay, Osaro, ọ rre ukpo ni. Wa wa rre ukpo na, yeah, wa wa la sotọ. Oh, yeah? U do van obọ. Okay. Wa miẹn ne owa vbe odaro. Okay, ya la ukpo na sotọ. I van obọ, be rre ọmwa bi yọ ọmwa. Obi yọ ọmwa. Okay, wẹ sẹ, eh? Oh. No, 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 don't be in a hurry. But anyway. Eni mẹ? Yeah. Eni wẹ Edugie. Wow. What a nice name from a beautiful lady like you. Edugie. That's nice. Ọmọ wẹ sẹ, eh? Bye bye. Wa ko, eh? Yeah. Emwi iye na. Iya, emwi ya tọ vuọn edian nian. Eh? Ihin, aye. Gualọ nọ. Ovbi aleke ọkpa ni dekun nodẹ. Wow, she's extremely beautiful. Wa ghẹ ẹdun ne khui, akpaso akọn. Wa miẹn kevbe ẹre, kevbe ẹre guọ yo guọ rre. Ọ sẹ wa tie irẹn o, Edugie. Yeah, Edugie ọ wa tie irẹn. Eh? I love that girl. U mu okhuo, u ma mu okhuo ne imẹ de kan mẹ. Gia mu ikhuo ne ọ rrọọ ye otọ. Yo. Rhunmwuda imẹ wẹ na rre. Yeah. Iyobọ ne imẹ unu wẹ wa rhie ne imẹ, business mwẹ ne ọ rre kevbe Ẹdo ni, ẹ i unu wẹ rre egbe unu mwẹ tẹn mu. Ọ wa fo. Osiro, rhunmwuda uwẹ mẹ na die ẹvbo na. My coming here, wẹ ke ne wa wẹ werriẹ wẹ, your problems have been solved. Eba wẹ ta. You understand? So, but wa tọ, wa tọ, gbe ba miẹn nian wẹ, erriọ ghi nọ. Do ya kpita wa ma lele okhuo a tin yan re. Yo ne u rhie obọ ba mwẹ re concerning ẹmwẹ girl na ne ọ miẹn na sobọ. Ghe, wẹ fianfian ma, ma miẹn, ọ ghi mẹ na nọ kan mẹ vbọ na, wẹ a wa ru ẹse center nẹ kherhe, ibẹghe wu na gberra ẹre kherhe. Eo, okhuo ne uwẹ ni obọ da vbe ẹvbo na, ọ khian gba. Based on vbene imẹ i vbe ye vbe ẹvbo na, okay, okhuo ọkpa rrọọ ne imẹ a vbe ni obọ da, ọ wẹ irẹn kue yọ. Okay. Eo, egbe uwa vbe tie okhuo a, ọ ma yọ a. Awa. Osiro wa. My brother. Ogudugudu. Ọmọ eso vbe ku ye. Erriọ nọ. Ikpia ni khin. Erriọ mwẹ. Emwi ọkpa wa rre mwẹ uyọn. A vbọ hin? Iwinna ne iwinna na ya wa wẹ fo ne yo ni de telephone ni. Eh? Wa de telephone mẹ? Osa, wẹ sẹ, wa gele dẹ mẹ. I vbe do a make a call. Hello, Osa, wa ye? I wẹ sẹ. Ẹ ya tie ọmwa vbe. Ẹ o, ọmwa gu mwẹ danmwẹ. Ẹ ya tie ọmwa vbe. I ya tie ọmwa vbe. Rhunmwuda, mẹ a rrie owa uwa, iwe ne ọ tuẹn ne okhuo ne I ya wa tua rre. I ma like ẹre. So, I ho, I khian dobọ gha dee, I ka ye phone tie ruẹ nẹ. Ugbọngbọn mwẹ, a tua rre owa, uwẹ o, imẹ wa gha dee. Erriọ nọ. Wa wọ rre owa, I khama ruẹ wẹ, ẹko dodo miẹn mwẹ o. Erriọ nọ, ghẹ Osa wa, ẹ lele ne ọ tẹn mwẹ ru. Ẹn, uwa lele ne ọ tẹn mwẹ ru nian, a wẹ ẹmwẹ ọmwa ima, ma khian sẹtin do mu ẹse fo mwẹ, ẹ dẹdẹ lele lahọ. Wẹ gele wẹ nẹ. I wẹ mwẹ wẹ nẹ. Ghe ma ru ni wẹ. Ọ ru wẹ o. Imẹ gele vbe wẹ mu wẹ. Ọ si ne ọ tun wẹ ru ni mẹ ka yọ. Lahọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ vbe gu mwẹ guan, ẹmwẹ ọ ma vbe balọ mwẹ vbe orhiọn. Ọ ya mwẹ dẹdẹ vbe tae. Rẹn a gu imẹ guan, ne mẹ a ho wẹ ọ gu imẹ guan. Erriọ nọ, uwa ya lele ekhue mwẹ, ẹwẹ vbe irẹn sẹrriọ wẹ, wẹ a nọ nọ gbe mwẹ. Mẹ gele gbe uwẹ, u do a yo ẹre. Mẹ ye vbe uwẹ ku. Ma u zẹgẹ wẹ ni de mẹ ne telephone. Samẹ be wa. Bros, bo yan. Bro, be wa. U gualọ mwẹ? I to ye ne emwi gẹ ọkpa. Igọ ọkpa. Edugie a tie ẹre. Ọghe owa na rẹn ye? Yeah, emwa na stay ye, Edugie a tie ẹre. Edugie? Yeah. Ọtẹn mwẹ nọ, ọtẹn mwẹ ni kherhe. Okay. La ne ẹwẹn mẹ. Ẹo, ẹo, ẹo. No problem at all. La ne ẹwẹn mẹ. Ẹro wa. Ẹro wa. Deghẹ ne ọ ya rre. Ọni ọkpa vbe ima rẹn rhunmwuda ugbẹn so, ọkpa rhunmwuda vbe ọ si ugbẹn so. Ẹ rere rre. Wa ghe ọse odẹ gha kota. Okay. A dia ọna rhie khama ẹvbo ọse ọre nọ, ne ọ ke do rre wẹ ọse mwa do nẹ mwẹ. Bros, ladian nọ anyway. Ẹ worry, eni mwẹ ma matter. As soon as wa khama ẹvbo ọse ọre ne ọ ke do rre, she will understand. Ọ ma na khian zẹkpẹ. Khian zẹkpẹ, bros. All right. Khian zẹkpẹ. Yeah. Na miẹn Edugie miẹn. Vbe Edugie na vbe gbe okpia vbe na nọ rre Ẹdo. Ẹ i gue na yẹn na họn. Vbe de Edugie ya ye Ẹdo na miẹn egbe bọ ẹre na vbe do. Edugie, Edugie, Edugie. Ebo te wa gbọs. Wẹ ya họn, ọni mẹ, Edugie ya egbe okpia, wẹ ya họn ẹ. Ebo ọkpa gele gualọ wẹ sẹ wa na vbe na. Sister, Osa wẹ tie ebo ọkpa. Ah, enu na ye. Osa họn, mẹ ma Osa họn. Ọna na fọfua. Ọ sẹ ọmọ mẹ họn ma kpe họn ni o, I ladian, do gualọ wẹ, irẹn gualọ ẹgẹ ọkpa. Emwa na wu irẹn ye, ọ wẹ emwa na wu irẹn ye, wẹ Edugie, ọtẹn ni kherhe nọ. Ọ wẹ ọse wẹ ne ọ ke do rre, ọ wẹ irẹn hin, ọ i tama wẹ vbe ọni. Okay. Sister. Ma miẹn vbe ẹdẹ ọkpa ọzozo khian, fi moto, fi moto rre, ọ na wẹ evba tie mwẹ, ọ fo, ọ sẹ mwẹ, I ma rẹn. Sokpan, ebo ẹre ne mose sha, egbe wa họ e pọrọ. Sister, avbe ne Osa ru na nẹ ni, ọ wẹ kpọnmwẹ. De ne mose, a gele wẹ na. Idọnọ udo, okay, dọnọ wẹ wẹ mẹ te kpọnmwẹ. Ẹ ne Osa ru na nẹ. A gele wẹ na vbe mu ukpa mu, ọ mose sha o. Ẹ wo gua tọ. Ọ vbe mwẹ moto. Ọ vbe fọfua. Sokpan nọ, ẹ vbe ni ya ru. Osa ọni, Osa ọni, ọ wa sẹ mwẹ. Mẹ ma wẹ ne u vbe enu a ya ru, a ne u vbe enu a ya ru. Mẹ ma vbe advice wẹ wẹ ne u do gha gbe yo gbe rre emwi na. U yọ ọkpa wa ko wa mu yọ, ne u wa like vbọ, wa vbe lele ọni. So, imẹ a ta wẹ, imẹ wa ta wẹ, ọni ne guy, ọ mose, emwi da ma ta, a wa vbe miẹn nọ ma vbe ta. Ọ mose Osa ye ẹse, sokpan ne mẹ ya wẹ. Nọ na. Ọ ni mose o. Ovbi mwẹ. Baba. Ọ tie wẹ, ọ tie uwa. Emwi tie uwa ba na. Ọ wẹ mwẹ gheghe dida gho yi. Emwi wa tie uwẹ ba wẹ tobọ uwẹ vbọ. Ẹ i nọ wẹ ẹmwẹ ọvbokhan na Osa họn. Ọse wẹ ne ọ wa ru iyobọ ne ima na na. U miẹn ẹdẹrriọ nian. Ẹ i nọ ru, nọ ru, nọ ru. Ihun rẹrẹ ni nọ rre ugbo, ihun rhie abakpa na yale hia. A ma gie na khama ẹn. Egbe ọmwa vberriọ, vbene ọ wa vbe zẹ owẹ na nian, owa ọmwa ẹse ne ọ vbe zẹ owa ọmwa ẹse lele. Erriọ na, baba. Ẹgun iye ghẹghẹ ne ọ vbiẹ ghẹghẹ. Wẹ u ghi miẹn ne ọ fua te u ghi fọfua, u ghi miẹn ne ọ ba te u ghi ba. Wẹ u zẹ khian, u na khian uke. Rhunmwuda a i ota na tae, ẹ na sẹ odukhunmwu na ke do a fi ẹgbọ mwa. Baba, ẹ khian ni vberriọ. Ovbi iye mwẹ ni kherhe nọ. Ya gha bọ ude. Kevbe wẹ ya guide emwi ọ khẹke nọ ru. Ẹ te ni vberriọ ye. Wẹ so vbe. Baba, mẹ khian sẹtin vberriọ, rhunmwuda ẹwẹ mwẹ. Baba, Osa họn ọmwa ne ọ ma vbe nọ. Ọnii na ya bọlọ ukọ, ne ukpogieva ne ọ rrọọ. Ẹsọn vbe rre odaro, iran wa sunu ẹsọn, a ru wẹ wa gbe mẹ vbe. Ogo ne ukpo ni, wẹ kan wẹ rọ vbe gualọ igho, ya lu igho ye emwi isu. Usẹn ne ọ die na, a wa la ọ. Ọ mwẹ ke ọ khẹke na mwẹ ke na le sẹ vbọ. Mẹ ko, mẹ ti liga ite na mu iga na legho dọ. Mẹ wa vbe, ihe gha ta emwi uwu, emwi ogo na rre ighẹ ọ wọ khian vbe lu mwẹ vbọ. Sister, ẹ mu mua o. Ya kha mu Osa ọ gu ima lẹ. Iyẹn ọkpa vbọ, da mẹ dẹ ẹmwẹ rẹ na liga egbe ẹsọn wọ mwẹ nẹ. Ya kha mẹ. Ọma. Hello, sweet. What's up? Emwi ya ye? Ọ ye ẹse. Wow, you looking good. U kue ye yi mwẹ o. Vbọzẹ ma na yi wẹ o, ọ wẹ ọ gha gualọ ọmwa vbe Ẹdo. Whoa, that's nice. Well, I do miẹn ọse mwẹ, as you know already, and ọ mwẹ some issues I vbe do gu ẹre solve. I miẹn wẹ, ẹmwẹ wẹ ye mwẹ, I wẹ ẹmwẹ wẹ lahọ. I ho ne ima wẹ gba si rhọkpa. From there, I might take you to the city. Ghẹ gui, ẹ gu mwẹ ru, rhunmwuda I mwẹ gba khian. I mwẹ gba khian ne ọ wẹ iran rhie mwẹ ye owa zẹ vbe amwẹ, ne ọ mu igho ye ovbi uhunmwu, ne ọ gbe canopy yi ba erha mwẹ. Ghẹ gui, kọ, ẹ gu mwẹ ru. Oh, igba khian wẹ vbọ ye, vbọ stay yi? Ẹvbo na ye nian, ne ọ ma rẹn vbe ẹvbo na rrọọ. Ẹvbo na boyfriend wẹ ye? Oh shit. Oh shit. You mean wẹ ẹki erhumo ya kẹti kpa de ẹti? Sorry, sorry for using that. Gu mwẹ khama wẹ. Ẹne wẹ vbe a rre ẹvbo na, wẹ vbe a zẹ ọse vbe ẹvbo na. Ẹ na miẹn wẹ, you guys are still stagnant. Wẹ ke ne u vbe ghe odukhunmwu vbe. Ọ ghe nọ hin vbọ yi? Ah, sorry. La wo wo ye Osanobua ya rinmwian, ẹ tie ẹbọ mẹ. Lahọ, I wi sẹtin, ọ sẹ ne uwa na tie ẹbọ mẹ a? Ẹ wẹ vberriọ, I ma rhovbiọ. Like, seriously? You don't know me. You don't know me. Oh, shit. Hey, Osanobua, tama mwẹ nian, de emwi ne ọ gha tama wẹ? Ọvbokhan okpia ni mose sa. U miẹn vbe ọmọ zọ ẹre. Eo! Ọvbokhan okpia ghe imoto ne ọ mu rre. Ọ ye vbe na ghẹ vuọn, ọ ye vbe na ghẹ kere Osanobua je. Erha igho a wa vbe ya lele. Hey, Dugie one. Emwi ọ wa gbe Osa họn. Emwi ọ gbe Osa họn. Erha mu. Ẹ u mẹmẹ a? A tu khian rhie fua. Ẹ? Vbe Osa họn wẹ u na tie ẹbọ nẹ? Vbe ọ ka wẹ ka Osa họn? Ọre ma, wa gu tie ẹbọ nẹ? I na wa sa. Ẹdugie, sẹ mwẹ Osa họn rae. Sẹ mwẹ Osa họn rae, ne u lele ọvbokhan okpia na. Wa be gbe ọghẹ, ghẹ imoto ọghẹ ọ tu igho gho. Vbene, au! Ne u na wẹ ne I kue nẹ, u wẹ vbene ọ ya miẹn igho ọghẹ. Sẹ mwẹ vbene ọ ya miẹn igho ọghẹ. U wẹ vbene ọ khian vbe Ẹdo. Sẹ mwẹ nian. Ẹ mwẹ wẹ. I gele ghẹ wẹ, a o ma yan. Erere wẹ ma gba. Ẹ mwẹ wẹ. Ẹdugie. Wọ ye. Ẹ mwẹ wẹ. Ẹ mwẹ wẹ. Ẹ mẹ ta kherhe na. Ẹdugie, mudia khẹ mwẹ nian. I lele ne evbare fo nẹ, ya do rrie owa. Ghẹ, ugie ọna vbe kpẹ, ẹ na ye obọ eva ẹre, ẹ do a tie mwẹ vbe akhuẹ ne I do le evba vbe nuẹn. Saọn, Saọn, vbọ sunu, wa gu sukua o, I wẹ I lele ne evbare fo nẹ. Vbọ ni na sukua o, wẹ na sukua o. Emwi dan nọ de vbe le evbare na fo nẹ nia, ma rrie owa, ma ya rrie evbare, a lovbiẹ, a ghi sẹ egbe rae. Wa le evbare nọkpa, mẹ ọkpa do kẹ mẹ ọkpa vbe ikun owa na. Igho ni ma miẹn ya rrie wẹ na, wa da mẹ, mẹ ọkpa. Osaọn, Osaọn, ẹ i guan vberriọ nian, I wa rre. I wa rre, ẹdẹ vbe a rrie odẹ na, u vbe do rhie mwẹ vbe owa zẹ evba mwẹ, ma vbe wẹ vbe koko aro owa na. Mẹ ho ne ọ rere sunu, I ho ne ọ rere sunu. Ghẹ, ọmwa ne obọ gbe, ọ viọ ivbi igho. Obọ ma gbe uwẹ nian, uhunmwu igho, uhunmwu ina, u ma viọ obọ khakhara. Ọni sẹ, ẹ ghi ru iro, ọ sunu vbe odẹ ọkpa. Wa da mẹ, imẹ ho ne uwẹ a kpa si mẹ rae. Ẹghẹ ne a sẹ. Wẹ wẹ mẹ wẹ. Vbọghọ na, I ho ne I zẹgiẹ gha rrie owa, I ma ne ọtẹn mwẹ vbe do gha gbe ọyan mwẹ, wẹ vbene ọ ye. Ọ, u ye la ẹre, wa rrie evba, u wa mẹ ya unu vbe ni, wẹ mẹ na ladian. Gẹrẹ ni, ẹni wẹ fo. Ẹnu vbe do a tie, wa khọ ni do le evba vbe nuẹn. Ẹdugie, my friend. My friend. Ẹdugie. Ẹdugie. My friend. Ah, ah. Ẹdugie. Ẹdugie. Ah, ah. Emwi fo vbe kugbe a? Ha? Emwi kherhe ne I wa ta vbe ẹdẹ, ọ wa mu wẹ ba. Vbọzẹ ne ọ ru na mu mwẹ? Eh? Vbọzẹ? Da ẹmwẹ ne uwẹ ta kunu rre, ẹmwẹ ne ọ ma gba, wa guan ye vbe te ọkhọkhọ gbe isan. Erriọ ma ya guan. Ne I wa kue nẹ, rhunmwuda ọ ke Ẹdo rre ne I kue nẹ. Mẹ i ye Osa mwẹ ya ku, ọ huẹn nene ne ọ ma dekun odukhunmwu rre, ẹmwẹ ne I ya ru. Wẹ ne ọ sẹ mwẹ, ọ khian vbe ya guan vberriọ. Ọ ma, ọni sẹ, ọ wẹ mẹ te ta yi, irẹn wu ye Osa mwẹ ku, sokpan unu na Ẹdo kere, ọ mẹ wẹ ne I ya guẹ. Ọ ma, ọni sẹ, la wo wẹ gbe la o. Ọ sẹ I na rre na, I na do rinmwian wẹ wẹ, emwi ne I tama ruẹ vbe Ẹdo, la wo wẹ gui. I mẹ ghe ọ sọnnọ wẹ sẹ vberriọ ni la o. La o. Emwi uwa ru vbe Ẹdo rọ ni, ya wo ma da mwẹ ibata. Ya wo ma da mwẹ, wẹ owo ghe nọkhua ẹ i hin. Wẹ ne imẹ wa vbe mu zẹ vbe ọse mwẹ, ne u vbe a ta ye ne ọghomwẹ ne ọ ma, ẹ o, ẹ i wẹ miẹn. Ne ima ne ọ rrọọ ni, ọ ta. Wẹ wa guan ye te ọ wa gbe isu rre, eya wa wia, wẹ, ẹdọkpa dọkpa, wa miẹn emwa ne ọ yọ pia ya fian unu wẹ na ye eva. Ọ ye. Ugbẹnso wa guan emwa ne rere ẹ ma gba. Ẹmwẹ mwẹ nọ, a rere mwẹ te gba la wo wọ ni sẹ. Ọ ni sẹ, ọ sẹ ma ye khin, eh? Ọ sẹ ẹtẹn mwẹ, momo gẹ yọ, sẹ mwẹ, momo gẹ yọ. Ọ ma, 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 ma. Iyọnẹ, iyọnẹ, iyọnẹ. Ẹ ta ẹdọ vbe o. My friend, iyọnẹ. Ẹ my friend. Ẹ my friend. Why na wa like sofa, eh? Imẹ gele wẹ mu wẹ for real. I ma like usẹ. Mẹ vbe wẹ mu wẹ. Sokpan ọkpa nọ, I ma rẹn do gba rhunmwuda imẹ gba khian. Imẹ gba khian ne ọ wẹ iran ni mẹ ye owa zẹ evba nọ. Ẹgu mwẹ ru. Ọ ghi rhunmwuda ni wẹ ne ima eva sirri ọkpa. Ẹgu mwẹ ru, ma ya ye ẹtin. Vbe Edugie, I gha guan, I gha te ẹmwẹ erhunmwu yi. Erhunmwu ya kẹtikpa de ẹtin dẹ, erhunmwu ya kẹtikpa de ẹtin dẹ. Boyfriend wẹ ne irẹn ye na erhunmwu yi na, ọ ku wa wọlọwọ ọkpa, ọ la wu gbiga yi. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, la o, wẹ tie ẹbọ nẹ. Ẹ tie ẹbọ nẹ, sorry, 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 use a word, you know. But wọ rhirhi a ye. Ẹvbo ọmwa aghọghọ na mẹ rọ yi. You understand? Uwẹ na gele wa kue obọ wẹ, yes, vbe unu wẹ igba khian imẹ. Believe me, imẹ a rhie uwẹ a rrie Ẹdo. Yes na, I a rhie uwẹ a rrie Ẹdo, a ya vbe mu uwẹ sẹ Ẹdo. Wẹ moto na tie Toyota Spider. Ẹ ya dẹ nu AC, factory fitted. Wẹ ni moto mẹ? Yes na. Mu dede electric rọ. Eh? Wa khama ẹmwẹ ukue yọ, ne u sẹ vbe ya nọ kẹ ya mẹ. You got nothing to lose. Uyi, ma ya yi wọ gba la ghugbo, egui. Ma ya yi. Ma miẹn ugba ruẹ ra, vbene a viọ eyelashes ruẹ. Skin ruẹ na, ọ suẹn brown. Skin ruẹ na, ọ brown. Ọ ma ọni sẹ rhie unu ya dẹn yọ ne ọ wọn mwẹ, ya do sẹ owa, ma nọ ọtẹn mwẹ do a hẹ mwẹ. But wẹ khama imẹ, ukue yọ a. Ọ ya wa ru emwi kherhe mẹ ne ọ mu orhiọn sotọ. Sẹ mwẹ ya sẹ owa. Idiot. Guẹ guan iye ọghe a wia so nẹ. But iri a ye ya de sure ne ọ piẹn iye. Ma miẹn sure dẹ vbe village na ya khian mu la inu ewu. Idiot. Ẹdẹ ne ọ ma khuẹ. Ẹdugie. I te mwẹ emwi ọkpa ne I ho ne u gu mwẹ zẹ. I ma emwi ne ọ khian ye vbe ekhọe ruẹ. I ma ho ne I do fi obọ ya amẹ ne ọ roro. Ne I do wẹ emwi ne agbọn ya ta mwẹ gie khian. I ma ho ne I do wẹ emwi abẹ emwi ko. Eh? Na wẹ ne I fi ẹma ruẹ ne u vbe miẹn emwi ne uwa vbe ta vbọ. Ẹdugie ne ọ sẹ mwẹ, vbe a ghi ọsẹ ba, khama mwẹ danmwehọ. A bẹghe mwẹ. Uyi nọ. Uyi. Ẹhẹn, vbọ khae? Ọ wẹ irẹn ho ne I lele iran rrie Ẹdo. Gban! Ẹmwata, uhunmwu ẹmwẹ ne gẹdẹgbẹ wa ni khin, wẹ I khama ẹn? I khama ẹn, I ma yayi vbe a yo ne I ka ru ẹre ni. Ọ ya mwẹ wẹ ne I ka khama. Evba ni u na mu ẹn rria. Evba ni u na mu ẹn rria. U vbe ho ọghe rhunmwuda ni nẹ ghe Osanrọn. Osanrọn ne ọ ma miẹn agbọn rrie, ne ọ ma miẹn avbe ebo ya gbe ẹbo. Ẹ tie rhunmwuda. Vbọ ni na tie rhunmwuda ẹre? Eh? Ne ọ ya la ẹdagbọn wẹ. De emwi ne ọ fi werriẹ vbe ẹdagbọn wẹ na? De emwi ne ọ fi werriẹ vbọ? Uyi na, I wa ye egbe ya deba ẹre. Egbe ya deba ẹre. Han? Ẹ o, u ho ne u do họn mwẹ, Osanrọn. Osanrọn i gu ẹko rrie obọ nẹ ban nian. Ẹdẹ ne ọ i ye ugbo ya gbọghẹdẹ, u mu ẹko dada mu rrie eke ne uwa na ya gbọghẹdẹ. Ẹmwẹ ubiẹmwẹ ọ ke wẹ ye evba. Vbe a hin gha tie ovbi wẹ, ukpo na gbọghẹdẹ. Ọnii u gualọ a? Ọni, ọni. I ma vbene iran wẹ, de ni yo, de ni yo, I ma rẹn. Ghẹ, Ẹdugie ne I khama wẹ, ọ sẹ wẹ hin. Ọmọ rhiẹnrhiẹn, esuga rhiẹnrhiẹn, e ya miẹn miẹn sọsọsọ. Ẹo, evba ne uyi ni wa zọ sẹ ni. Uwu khian sẹ uyi a rhunmwuda Osahọn, wu ma ru ne uyi Ẹdo. Igbo na ọvbo ne u kẹkẹ yi, ọvbo ne u wu yi. Vbe ọ ghi mẹ, I wa ye egbe ya deba ruẹ. Wa lele uyi. Ẹdẹ ne uwa khian wa kpa, ma wa park emwi ruẹ. I wa họ ye imoto, ọ sẹ vbe ghọghọ nuẹn. Ẹdo, Ẹdo rhiẹnrhiẹn egbe. De nene vbe hin nẹ? A khian, I ru ẹre ye ke wẹ ne uwa khian. Mẹ ọ gie wẹ. Ẹdugie. Ẹdugie. Ọbavan. Bokhian. Ẹdugie, ne ọ dia dee. E wa emwi aro Ẹdugie u do le evbare mẹ, Ẹdugie ma miẹn ọ. Vbe ọghọ ni vbọ, vbe ne iran do le nuẹn ni, ọ ma he kpa mwẹ egbe, ọ ma he ke ekhọe mwẹ ladian. Levba sẹ evba, wẹ vbene ọ te mwẹ yi, ẹ kue ne I kpa ye owa rre, ọ sẹ ma na rre do le nene evbare, ẹ i mwẹ ọvbehe. Ẹdugie, wẹ ọ gu imẹ guan na. Ẹdugie, wẹ ya ye uwẹ na khin na. Eya, mẹ nọ nian, I ma i te emwi dan, I wẹ ọ te mwẹ ma kue ne I kpa ye owa rre do le evbare nuẹn, I ka le evbare nuẹn de yi. Ma kue nian, ẹ mwẹ mwẹ. Ẹ? La khian kpa. La dede, rhie 2 minutes. Ọ vbe rrọọ a? Ẹdugie, ọna uwẹ ne imẹ rẹn. O, ghẹ ya la wo ọmwẹ ke ne ima vbe ọse mwẹ rre. Ya gha mwẹ ẹghẹ vbe ọ zẹkpẹ ya rre do lẹ. Ima na vbe ya mwẹ ẹghẹ ẹdẹ ọvbehe. Gualọ de biscuit nọ, anything, this side wẹ ne ọ ya winga yi, ọ zẹkpẹ ne do lẹ. Ima na ti vbe rre uvbi ẹvbo erriọ, ẹ mwẹ mwẹ. Ọ ma nian, ọ ma miẹn egbe, ọ khẹ mwẹ. Ọ ma nian, ọ ma miẹn egbe vbe ọ zẹkpẹ. Ghẹ ma wa sẹ evba ni, enu a wa ru. Iye. Ọna Ẹdugie ne imẹ rẹn. Te ọ ni wa ru ovbi ọghan na vbenian na? Ẹdugie wa fieghe kpa sẹ emwi rae. Uyi, ọ te mwẹ emwi ọkpa nian nọ wẹ, unu wa ta ẹmwata ma mwẹ. A gu mwẹ guan na, as long as wẹ emwi ne I wa sẹtin solve nọ, I'm equal to the task. Gu mwẹ guan. Ọ ghi igho, igho emwi ya. Wo khin? Uyi, u mu okhuo owa.